Assalamu alaikum warahmatullahi watakhara wabarakatu waisidina isirata mustakim sirata alladhina an'amta alaihim akulu wala wahal wala huswamadu alayhi ala kula huwa kufuwan ahad mwanyala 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 bayisilamu mwesitsana eh, bashase ukhwama tsimbeka ni tsimbeka Seka jambo. Ye jambo ihdina sirata mustakim mwesitsana isi muli mbalome ndi assalamu alaikum warahmatullahi takhara wabarakatu banangile khubaseka kamada era ne bakali bayimanyanga mukhotso balebe mbakanila era nabasima nandi mwanyala khukhwikhalilikha alhamdulillah takhara wabarakatu balebe khwabelenga khutabula mu Ramadhan Karim era nga khutsa khutandikha shisibo shino balebe ne mutsa khubamo ebindu bikali nabi kamayishitwani katsa khubamo wo audhu billahi minashaitani rajim astagfirullah allah ya ilaha illallah wala wala era nga nembabolele endi walam yakulahu babandu bali khutsa khuba bakali nabi bali khutsa khuba nga basilamukha era nga basilamukhila mu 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 Ramadhani shino khuli khutsa khuba ni barashida nga barashida bano basetsa yatsa khumuzikiti khusi ubanga asubulukha khuli utsa khulya futaru mureba ori seka welisina bari nanu ari ho sebananga barashida nenga oli khukhuloma kwegamba umusani warema ori wallahu ya allahi ya era nga lunakhu lwa kiyama kumulilo kwitsa khwosha abandu bakali nabi mukabuli uli khutsa khuba ni bashafiga nenga umusani urisekewe bakhulanga bari nanu netsele khusilamu akhutole salamu indayi mulomo lisina lyo bakhulanga bari nanu la ilaha illa ali khutsa khubanga akhubolela ari se shafiga mwifo yokhuloma ari shafiki nekhubanga wasilamukhile mumbuka iya swaumu ino elenga nembakakasa endi baseka mwesitsana isi muli bayisilamu nga nakhube bakumu era mumbuka khwamanye khuri economy yasitobwele khubanga eli khurikavaringa busa khwa mumyakha chibili chibele cha covid elanga illa lillaha illallahu wa ilaihi rajiun khuli khutsa khubiramo byangafu bikali nabi nenga nembabolele endi swaumu ino nga yatandikhile eri nga nomwisilamu uli bulafuyo nga nokhole kamazima era kamazima akoko ukaramekho wade swaumu yakamile ube nga okaramakho wa ina yasina ahi wa aina wa, wa amin ube nga okaramakho ukhashukhatsaka tawe era nga ewewe lukana ori umuyeyani buyeyani bukhe bwakame hebwakama alhamdulillah tahara barakatu hebwakame era bwakamile era oloma ori ah sendi khutsa khuba ni haki tsase tsine tsonyene busa tsiri era nga haki itso tsesindi khutsa khuba natso etsa khubani natso entsa khukhola khubuyeyani bulafu ta alhamdulillahi rabbil alamin wa, wa ina tahiyatu lillahi wa salabatu wa taibatu nasimile nabi eleno alhamdulillah mubenga mbakanisa swaumu indayi Ramadhan Karim bamulangile seka mutwalibi kamada mukhotso.